kole pē ki he faifekau pule pea mei Nuʻusila ke fakamolemole kae kamata ke tau polokalama ha tau lotu. Sīsū, ko hā mai ē ko e ʻū masani pē, mau loto kotoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. Fotu ko ē ʻi langi, fotu ko ē ʻi māmani, ʻikai ha mau sio kehe, mau hanga kia koe pē. Fakafetaʻiʻanga ia houa ni, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻo e polokalama ke fai ai ʻa e talanoa mei he vahefonua Vavaʻu, koeʻuhi ko e ʻapiako Mailifi mo Siulikitapu. Fai tāpuekina mai Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e Palesiteni Ako Tutuku mei Aotearoa, kae ʻumaʻā e kau folau ko eni, pea mo e kaveinga, pea mo e taumuʻa ʻo e folau. ʻEiki, ʻomi ʻa e faingamālie ke mau talanoa ai ʻi he ʻata lea kae ʻumaʻā e ope, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻoku mau teu ki ai. Tāpuekina mai, mau kole kotoa pē ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo aofaki pea mei he fale ni, ka ko e ʻatā atu kiate au ke fakataukei atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni maʻa e kau kolisi tutuku ko e Kolisi Mailefihi pea mo Siulikitapu. ʻOku ou ʻi heni pea mo e kau kolisi tutuku pea mei Nuʻusila. Pea ʻoku taki mai ai e faifekau pule ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Nuʻusila, Faifekau Lataimuli ʻAtiola, kae ʻumaʻā hono hoa ko Laumanu ʻAtiola. Pea ʻoku lava mai foki pea mo e Palesiteni Kolisi Tutuku, faifekau ko e puleako e Kolisi Mailefihi Siulikitapu, mālōlō ko Melesuipi Fakataualatū. Pea pehē foki ki he Sekelitali ʻa e Kolisi Tutuku mei Nuʻusila, ko Saunaleva Hehepoto. Pea ʻi heni foki pea mo e faiako, ko e puleako he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, ko e Palesiteni Ako, ko e faifekau sea ʻa e vahefonua Vavaʻu, ko Toketā Palefau. ʻOku ou fiefia ke fai atu e kiʻi polokalama ko eni, pea maʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo Mailefihi pea mo Siulikitapu. ʻOku loto e kōmiti pule ke fakahingoa ʻa e polokalama ko eni ʻaki ʻa e ongo fuʻu heilala ne fakahuafa ʻe he taʻahine ko Princess Pilolevu, ko e fuʻu heilala ko Talikoau, mo e fuʻu heilala ko Taliangi. Pea ʻoku mau fiefia ke fai atu e polokalama ko eni, pea ʻoku ou tuku ia ki he kau folau, ke nau kātaki ʻo hokohoko atu ʻa ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua, fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā e tangataʻi fonua ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Kae ʻatā ke u fakahoko atu muʻa ʻa e vīsone pea mo e fakaʻānaua naʻe lava mai ai ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Aotearoa New Zealand ki Vavaʻu Lahi ke fai ha tokoni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakaʻilongaʻi naʻa mau lava fakataha mai pea mo Palōfesa Palatasa Havea, pea pehē kia Toketā Pili Fuavao, ka kuo pau ke na foki atu he ʻaho ni koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko ʻi Tonga ʻEiki. Ko e taumuʻa pē ʻo ʻemau fononga mai ki he vahefonua, koeʻuhi ko e faʻahinga sasala naʻe ʻalu ʻi he ope, pea aʻu ange kiate kimautolu, ʻoku holo ʻaupito ʻa e fika ʻo e ʻapiako Mailefihi mo Siulikitapu, pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻi lalo ia ʻi he ʻamanaki naʻe totonu ke ʻi ai. ʻOku fakaʻilongaʻi ʻe he fika ʻa e mole ʻo e manakoa, pea mo e mole ʻo e mahuʻingaʻia ʻi he faʻahinga ako ʻoku kei fakalele ʻi he lolotonga ni. Naʻe fetuʻutaki pē e Kolisi Tutuku ia pea mo e ʻapiako he ngaahi taʻu kuo hili, pea fai pē fekauʻaki mo e fengāueʻaki. Pea ʻohovale pē kuo ʻoange ʻenau fanga kiʻi fiemaʻu. Pea tokoni mai mo ʻAmelika, pea pehē ki ʻAositelēlia, ka ʻoku fakatokangaʻi ʻoku fai pē ʻa e tokoni ia, ka ʻoku ʻikai ngaʻuku ki muʻa ke fai ha toe fakalakalaka ange, koeʻuhi ke lava e toʻu tangata iiki ʻo e ʻaho ni ʻo toe ʻilo mai ʻa e hala ki helu. Naʻe tuʻutuʻuni ai he kōmiti ʻe pe ko e ako tutuku ʻa Nuʻusila ke mau lava mai. Fai pē ha vakai, ko e hā ʻa e ngaahi tefitoʻi meʻa mahuʻinga taha ke fai hano fakataulama pe ke langa hake, kaeʻuhi kae toe fai ha maʻanu hake ʻa e kiʻi ʻapiako ni ʻo hangē ko e fakaʻānaua mo e misi ʻa e kau tukufakaholo mai meia kinautolu ki muʻa. Lava ʻene uike taha ʻapongipongi, pea ʻoku ʻamanaki ke mau foki atu mo e ngaahi tūkunga ʻoku tuku pē ko e fakaʻamanaki lelei ke fai ha tokanga ki ai ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Mailefihi mo Siuʻilikutapu ʻi he kahaʻu. Naʻa mau lava ʻo talanoa mo e kiʻi fānau ako, pea hanga ʻe he kiʻi fānau ako form 5, 6, 7 ʻo fakahoʻata mai siʻenau misi pē ki he ngaahi ngāue te nau lava fai ʻi he kahaʻu, fufū pē honau fanga kiʻi loto. Mei he faiako ki he toketā, ki he faihiva, ki he faifekau, ki he ngāue fakafāma, ki he ngāue tuitui, mo e ngaahi alāmeʻa pehē. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke fakahoko ʻo moʻoni ʻaki ha ngaahi polokalama ako. Naʻa nau tala mai e ngaahi tūkunga ʻoku ʻikai lava ai ke nau aʻusia, pea ʻoku fai e tokanga ki ai ki he kahaʻu. Naʻa mau hanga foki ʻo maʻu ha faingamālie ke talanoa mo e kau faiako. Ko e hā ʻenau vakai ʻanautolu ia, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai ʻa e tūkunga ko ia ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe mahino ʻaupito ʻa e fiemaʻu ʻa e kau faiako ke fai haʻanau tokoniʻi fakapalofesinale ʻi he ʻaati ʻo e faiako. ʻO kamata pē pea mei heʻenau feohi mo e fānau, hanga ʻenau foʻu haʻanau polokalama ako ke tuha pea mo e silapā, ngaahi founga ʻo e faiako pea mo e hā fua. Ko e taha ia ʻo e misi naʻa lava ha professional development ke fakalele mei muli pe fakalele ʻe ha kau taukei ke nau ako pē ʻi Mailefihi Siuʻilikutapu pea nau kei lava pē ʻo faiako. Naʻa nau tokanga ki he ngaahi resources pe ko e ngaahi meʻangāue ʻoku masivesiva ʻaupito ia ʻi he loto fale ako ʻo Mailefihi mo Siuʻilikutapu, ʻo kau ai ha komipiuta mo ha projector ke lava e faiako ʻo fakaava e komipiuta pea fakaava ʻa e mape ʻo māmani lahi, ke ʻomai ki he loto loki ako Mailefihi mo Siuʻilikutapu, pea fakahoʻata ʻi he projector, ke lava e kiʻi fānau ʻo mafao atu ʻenau ʻilo. Ko e kukukuku ʻa e faiako, naʻe fai ia mei he ngaahi ʻunivēsiti, ko e fehuʻi lahi taha ʻoku ʻi ai ha fakataukei maʻanautolu. Naʻa nau tokanga foki ki he ngaahi ako ki tuʻa hangē ko e ifi, hangē ko e sipoti, pea mo e hā fua. Pea ko e taha ia ʻo e ngaahi misi kuo mau tuku ʻi muʻa ka mau fola ua. Naʻe fai ʻa e tokanga lahi ʻa e tangataʻeiki faifekau, sea ʻo e vahefonua, koeʻuhi ko haʻanau tokanga ki ha misi naʻa lava ʻa e kiʻi loto loki ako ʻo Mailefihi mo Siuʻilikutapu ʻo fakahoko ʻi ha ngaahi ako ʻi he lēvolo high school ki Nuʻusila. ʻO hangē ko ia kuo toloto monūʻia ai ʻa e Vātā ia. Pea ko ia kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi kalasi ʻa Mailefihi mo Siuʻilikutapu ke lava fakahoko ki muli, ko e ʻamanaki lelei ia. Naʻe tokanga e tangataʻeiki faifekau sea ke toe fakahoko ʻa Pouono ki muli ke nau lava maʻu mataʻitohi mei ai, ʻo lava haʻanau ngaahi fakaʻilonga mei ai, pea mo ha poate faleʻi ke fai ʻa e puleako ke hoko atu ai. Naʻe fai ʻa e tokoni ʻa e kōvana he naʻa mau lava fakatalanoa ki ai, pea kuo ʻomi ai ʻa e meʻaʻofa ʻa e kōvana ia ke ʻomai ha IT system pea maʻa e ʻapiako. Ko e ngaahi meʻa lalahi ia kuo u fakataulama atu heʻemau folau mai, ʻoku fakaikiiki, ka ko e ngaahi tefitoʻi vīsone ia. ʻOku ʻi ai ʻa e tokanga lahi ki he meʻa makehe ʻo e ʻapiako, ko e loki mohe, pea ʻoku ou tui ʻe toki lave ki ai ʻa e hoa ʻo e faifekau pule. Ko ia te u ʻoange ha faingamālie ke tokanga ʻa e sekelitali, ʻoku ʻi ai nai ha kiʻi meʻa ʻe tokanga ki ai, pea u tukuange leva ki he hoa ʻo e faifekau pule ke ne talanoa atu ki he fōtunga makehe ʻo e ʻapiako. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e fakataulama hā ʻoku fai ki heʻetau ngāue he ʻaho ko eni, tau toe aʻusia moʻui ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Hangē pē ko e fakataukei naʻe kamata ʻaki, ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa ko Saunaleva Hehepoto, pea ko hoku fatongia ʻi he Kolisi Tutuku ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu ʻo Nuʻusila, ko e sekelitali au ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e taʻu nai eni ʻe mei 20 ʻa ʻeku hoko ko e sekelitali, pea hangē pē ko e palesiteni ʻa Melesuipi Fakatavalātū. Pea ko e ngāue naʻa mau fai mai, ko e kiʻi kulupu pē ko ia, pe ko e kau maʻu lakanga pē ko ia naʻe kamata ʻaki ʻa e kolisi tutuku mei he taʻu ko eni ʻe meimei 20, ko kimautolu pē eni ʻoku kei hoko atu. Tuku kehe pē ha ngaahi lakanga kuo fai hono fetongi, koeʻuhi pē ko e angi ʻa natula. ʻA ia ko Nuʻusila ʻoku palesiteni ai ʻa Melesuipi Fakatavalatu, pea tokoni ki ai ʻa Maluvea. Ko e sekelitali ko e finemotuʻa ia ʻoku fakahohaʻa, pea tokoni mai kiate au ʻa e kiʻi finemotuʻa ko ʻIlaise Mataele mei Taʻanea. Pea ko e tauhi paʻanga ko ʻApitanga Angaʻaelangi mei Holonga, pea tokoni ki ai ʻa Meleseini Ika Tuʻitupou ʻo Makave. Ko e kau maʻu lakanga ia ʻo ʻemau kolisi tutuku mei Aotearoa. Naʻe fai mai foki ʻa e fengāueʻaki māfana ʻa e ongo kolisi pea mo ha ngaahi meʻa naʻe fakatangi ange ki ai ʻa e kolisi lolotonga ʻo Mailefihi Siuʻilikutapu ʻi he kau puleako tokolahi ʻaupito. Ko e hā e meʻa naʻa nau fakatangi ange ki ai, naʻa mau tokoni mai. Pea haʻu ʻo aʻu ki he taimi ʻo e Kōviti, pea kiʻi motukia ai ʻa ʻemau fengāueʻaki. Pea hangē ko eni he taimi ni, ʻoku ou tui pē ʻoku hoko ʻemau kiʻi folau ko ha toe meʻa ia ke toe fakakake hake, pe ko e toe vāofi, fefakavāofi ange ʻa e fengāueʻaki pea mo e kolisi tutuku ko eni ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu ʻi Vavaʻu Lahi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e fakakaukau ʻa e kiʻi timi ko eni ʻoku folau mai mei Nuʻusila, koeʻuhi ke ʻi ai ha ʻaho pe ko ha taimi ʻe fai ai hono lotuʻi homau ʻaho, ʻoku lotuʻi maʻu pē ʻa e ʻaho Mailefihi Siuʻilikutapu ʻi Aotearoa ʻi he taʻu hono kotoa pē ʻi he māhina ko ʻAokosi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki mo e fakakaukau ke fakaafeʻi ange ki ai ʻa e Palesiteni mo e Kolisi Tutuku ʻa Vavaʻu ni, pehē foki ki ʻAositelēlia, pehē ki ʻAmelika. ʻO ʻikai ke mau kei ngāue māvahevahe, ka mau ngāue fakataha ko e hā ha taumuʻa ngāue te mau fai ke tokoni mai ki he ongo kiʻi tamaiki ki Vavaʻu Lahi, ko e taumuʻa ngāue ia te mau fakakaukau ke mau fononga ai. Pea ʻi he folau ʻoku mau fai mai, ko e ngaahi vīsone ia mo e ngaahi fakakaukau kuo tuku mei muʻa, fakamohe mei ʻulu, koeʻuhi ko ha ngaahi polokalama ako. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi fakakaukau ia ʻa e hangē ko eni, ko e sio ki he ʻapiako nofo maʻu, ʻo tatau pē ki Siuʻilikutapu pea pehē ki Mailefihi. Kae tuku ia ke toki lave ki ai ʻa Laumanu ʻAtiola, ko e hoa ia ʻo e Faifekau Pule ʻo Aotearoa. ʻOku ʻi ai e talamonū lahi atu mei he finemotuʻa ni ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, pehē foki ki he Sekelitali, pea mo e kau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻo Vavaʻu Lahi. ʻOku mau tuʻa ʻofa atu koeʻuhi ko e teu e fengāueʻaki ke langa ʻaki ʻa hotau ongo kiʻi ʻapiako ko eni ʻa e ongo tamaiki ʻoku tau ʻofa taha ai. Ka ʻi ai haʻatau māvae, pea mau fekalei atu, ka mau meʻa pē ʻi hotau fonua ni, ʻoku mau tuʻa ʻofa atu. Leveleva e malanga. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻo e feohiʻanga ni. Kae ʻatā kiate au ke u kau ʻi he talatalanoa ʻi he kaveinga mahuʻinga ʻo e polokalama ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi heʻene tofa mai ʻa e hala ʻo tau aʻu mai ki he mōmeniti ko eni. Pea ʻoku hangehangē ko e polokalama fakaʻosi eni ʻo e kiʻi timi ʻaʻahi mai pea mei Nuʻusila ʻa e polokalama ko eni, pea hiki leva e fononga ʻapongipongi na. Ko e tokanga ʻoku fai ʻe he finemotuʻa ko eni, tokanga e finemotuʻa ni ki he ako nofo maʻu. Pea ko e ako nofo maʻu ʻoku ua ia. ako nofo maʻu ʻa e fānau fefine, mo e ako nofo maʻu ʻa e fānau tangata. ʻOku ʻikai ʻaupito toe veiveiua ʻemau tui ki he kamata ke mōlia pe ʻoku mole ʻa e fuʻu koloa mahuʻinga ʻa e vahefonua Vavaʻu, ka ko ʻene ako nofo maʻu. ʻA ē naʻe kamata mai mei he ngaahi toʻu ako ki muʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, hangehangē kuo kamata ia ke hangē pē ko e lea fakahohaʻa ki muʻa, kuo tokosiʻi ʻaupito. Mahalo ʻa pē ki ha toko 20 pē, pe ko ha toko fiha ʻa e ako nofo maʻu. Pea ʻoku tau vakai pē kau kolisi tutuku ʻi he holo ʻa e fuʻu mahuʻinga ko ia, mo e fuʻu koloa mahuʻinga ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo e vahefonua Vavaʻu, ka ko ʻene ako nofo maʻu. Naʻa mau lava atu pē ʻo sio ki he ʻapiako, ki he fale mohe, hūfanga he fakatapu, ki he peito, ki he fale kai, ʻa e ngaahi aʻu pē ki he bathroom, mau lava atu ʻo sio ki ai. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi ʻata, fiemaʻu ke fai ki ai ha ngaahi fakataha, fiemaʻu mai ʻoku ʻosi mau mateuteu pē ki ai. Pea ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi fiemaʻu fakaʻangeʻange eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fuʻu fiemaʻu lahi ʻaupito, ʻaupito, ke hiki e tuʻunga ʻo e ako nofo maʻu ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. ʻOku ʻikai puli ʻia kitautolu, mei he ngaahi mātuʻa, ʻo aʻu ki he kolisi tutuku, mo e siasi, ʻa e mahuʻinga ʻo e teuʻi ʻo e tangata kakato ia, mo e fefine kakato, ʻi he ʻapiako nofo maʻu ʻa e siasi. Pea naʻe taʻimālie pē ʻa Vavaʻu Lahi ia, mei he ngaahi taʻu ki muʻa, aʻu mai ki he 70 ʻa e toʻu ako ko ia, ʻa e fuʻu fakalakalaka lahi ʻaupito naʻe ʻi ai ʻa e ako nofo maʻu ko ē ʻa e vahefonua Vavaʻu. ʻE kau ako tutuku, ko e talanoa ko eni mei he aʻusia ʻa e holo, ka ko ha holo ʻa e ako nofo maʻu ia. Pea ka ʻalu hifo ke mate, ko e fuʻu tau pehē, ko e fuʻu mole lahi ia ki he kakai ʻo e fonua. He ko e moʻui ia ʻoku pau ia ke teuteuʻi mei he toʻu ko eni. ʻAlu hake ai, pea nau toki mātuku atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Tuʻunga ai ʻa e poupou lahi ʻa e finemotuʻa ni fakataha pea mo e kau ʻaʻahi ki he ako nofo maʻu. Ko e foʻi meʻa makehe ia mei he ako ko eni ʻi loki ako, ko ʻene ako nofo maʻu. ʻA ia ʻoku teuteuʻi ai ʻa e fefine mo e tamasiʻi. Pea ʻoku tau monūʻia. ʻOku ʻi ai pē mo e ako nofo maʻu ʻa e fānau tangata. Kapau ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻa e ako, ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻo e ako nofo maʻu ʻa e tamaiki fefine, fēfē ʻa siʻi fānau tangata. ʻA e fuʻu fiemaʻu lahi ko ia. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi ngāue siʻisiʻi eni, pea ʻoku ʻikai ko ha kiʻi ngāue eni ke toe toloi atu, ke toe kiate au mo e kōmiti, mo e kiʻi kau ʻaʻahi. Ko e hā ʻa e fiemaʻu kuo ʻosi ʻomi pē ʻe he tiuta lahi e ngaahi fiemaʻu vivili ko ē ʻa e ako nofo maʻu. Pea ʻe fai leva e feinga ia ki ai, ke fakakakato mai ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ia. Kau foki pē ki he mahuʻinga ʻo e ako nofo maʻu, ko e teuʻi ai ʻo e taʻahine mo e tamasiʻi. ʻOku ʻikai puli ʻa e ʻaukau mai ʻa e fānau mei muli ki he Kolisi ko Tupou, koeʻuhi ko ʻene ako nofo maʻu, mo e teuʻi ʻo e tangata kakato. Ko e fakaʻamu pē ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ki he vahefonua Vavaʻu, ʻa e ako nofo maʻu. Ka ko ʻene fakaloloma ko ē ʻo e ngaahi ʻaho ni, ko ʻene ʻalu ko ē ke puli ʻa e ako nofo maʻu. Ka ko e tau fakafetaʻi pē he toe kiʻi ʻaʻahi mai ko eni, ʻi ai pē ha tokoni. Pea ko e tau hanga kotoa pē ki he ʻEiki ʻoku haʻu mei ai hotau tokoni. Pea ʻoku ʻikai puli ia ʻiate kitautolu, ʻe lava e ngāue, ʻe lava e meʻa kotoa, ka ʻoku ʻi ai pē hotau ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Ko ia ia, ʻoku ne aoniu, pea ʻoku ne fakakakato ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, maʻa e lelei, ʻa e kakai ʻoku tui mo ʻapasia ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku pehē ʻa ʻeku fiefia ke u lave atu ki he kaveinga ko ia, ko e fakamamafaʻi ʻo e lelei, pea mo e toe fai ange ha tokanga makehe, pea ʻoku ʻikai ko ha, mo e toe tokanga lahi, ke hiki ʻa e ako nofo maʻu, pea toe fakamoʻui ki he ngaahi tuʻunga ʻoku fakafiemālie ange, pea lava leva ke fakafoki mai e fānau kuo nau hū ki tuʻa, pea mei he ako ko eni ʻa e Siasi. Ko ia ʻoku pehē ʻa ʻeku fakahohaʻa, mālō ʻaupito. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu ʻo e hoʻatā ni. Tā ke fakakakato pē mo e fatongia ko eni. Motuʻa ni au ʻoku ngāue pē ia he vahefonua. Lele mai pē ke poupou ki he timi ʻaʻahi ko eni mei Nuʻusila. Ko e kau ako tutuku. ʻI he malaʻe ʻo e ako ia, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa fakapilitānia ko e educational review. Pea ko hono vakaiʻi ʻa e tuʻunga ʻo e ngaahi polokalama ako, tuʻunga ʻo e ʻapiako, tuʻunga e kau faiako, tuʻunga e ngaahi nāunau ʻo e ngaahi ʻo e akoʻanga, tatau pē ʻi he ʻapiako pea mo tuʻa foki. Kiʻi faingamālie ko eni kuo u maʻu, ʻoku ou fakamālō au ia ki he loto lahi ʻa e kau ako tutuku mei Aotearoa ke nau meʻa mai ki he vahefonua Vavaʻu ke vakaiʻi ʻa e ako naʻa nau ʻofa ai. Pea ʻoku mahino pē ʻa e tuʻunga ko ē ʻa e kau faiako, fiemaʻu e kau faiako ke ʻi ai ʻenau polokalama teuʻi fakapolofesinale kinautolu, professional development. Fiemaʻu ʻa e polokalama ako lelei maʻa e ako ʻa e kolisi. Meʻa pē foki ia naʻe folofola ki ai ʻEne ʻAfio he konifelenisi ʻa e Siasi ʻi Haʻapai, ke ʻi ai ha polokalama ako makehe mei muli ʻe ala ʻo tokoniʻi ki hono kakai ʻi Tonga ni. Ko e meʻa ia naʻe loto lahi ai ʻa e Kolisi ko Tupou ke fakaafeʻi mai ʻa e Kolisi Niuingatoni ke nau kaungā ngāue, ke fatufatu fala ʻa e ngāue ki he polokalama ako makehe ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku ui ko e international classes. ʻA ia ko e nāunau ia ʻoku ou tui ʻe mahuʻingamālie pē ia ki he vahefonua Vavaʻu. Makehe ai ʻa e Kolisi ko Tupou ia ʻi Tongatapu. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau talanoa ko eni kuo meaʻi pē ia ʻe he palesiteni e kau ako tutuku, pehē ki he pule ʻo e faifekau pule vahefonua Nuʻusila kae ʻumaʻā Noa, sekelitali ʻa e kolisi tutuku kae ʻumaʻā e ongo toketā kuo na foki atu ki he ʻuhinga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu vivili ʻe ʻapi ni. Pea kuo puke e faingamālie ko eni ke fakamālō lahi ai. Ka fai ha kiʻi ngāue pehē ni ʻoku ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu e paʻanga lahi ia ki hono fakatokangaʻi, ki hono siviʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ha ʻapiako. ʻOku mahuʻinga ia ki ha ʻapiako pē ʻi Tonga ni ke fai e ngāue ko eni. He kapau ʻe ʻikai ke fai sivi ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga taʻefalalaʻanga ia ʻo e ʻapiako ko ia. Pea ʻoku ou tui au ko e fuʻu faingamālie ko eni naʻe meʻa mai ai ʻa e kau folau ko eni mei he kolisi tutuku ʻa Nuʻusila, ko e kau mataotao pē ia ʻo e ako, ʻo Palōfesa Palatasa Havea, ko e Tiini ia ʻo e Massey University ʻi Nuʻusila. Ko Toketā Vili Fuavao, ko e tokotaha ngāue ia ʻi he puleʻanga fakatahataha ʻa māmani. Pea ʻoku ou tui ko ʻena taukei, ʻoku tokoni lahi ia ki hono feingaʻi ke fakamāʻopoʻopo ha meʻa ke hiki ai e tuʻunga ʻo e ako ʻi he vahefonua Vavaʻu. Ko e puleako mālōlō ʻi kolisi, Mele Suipi Fakatava Lātū, ʻa ia ko e palesiteni he kolisi tutuku ʻa Nuʻusila, masitā ʻe ua ʻi he ako. Pea ʻoku ou tui au ʻi he ʻaho ni ʻoku fakamāʻopoʻopo kotoa pē ʻo aʻu ki he faifekau pule ʻo e vahefonua Nuʻusila kae ʻumaʻā hono hoa. Ko e tātānaki fakakaukau pē ke saveaʻi, pea mo toe ʻomi ha ngaahi nau, ha ngaahi fakakaukau ke lelei fakalūkufua e ako. Lolotonga folau e ako ʻi hono taʻu 78. ʻE fiemaʻu pē ki he taimi ia ʻoku ou tui au ia, ʻe aʻu pē ki he taʻu 80 ʻo e ako ʻoku tau kātoangaʻi ha loki ako foʻou, ha polokalama foʻou kuo ʻosi lele, ha polokalama ngāue maʻa e fānau tangata, pe ʻoku ui ko e TVET programs, ʻe lava ʻo tau ki Nuʻusila, pea lava hoko, pea lava ʻo maʻu koloa lelei ai ʻa e vahefonua ni. ʻIkai lava taha ia ke pehē ke ʻi ai ha kiʻi music academy ʻa e kolisi. ʻI ai pē ʻene kiʻi meʻa ʻi he ʻaho ni ka ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku mālō pē ʻene kei lava lea. ʻIkai ke lava ha taha ia kapau ʻe faifai ange ko ia ha kiʻi sport academy. ʻE lava ha taha ke lava haʻu ʻo tokangaʻi. Pea teuteuʻi ai e fānau sipoti ʻa e vahefonua Vavaʻu. Ko e misi ko eni. ʻA ia ko ē naʻa tau sio ki ai sipoti fakakolisi ʻi Nukuʻalofa. Ko e ongo Vavaʻu lōua pē. Ko e ongo star ʻo e sipoti, ko e ongo Vavaʻu lōua pē. Huanoa kapau naʻe ʻi ai ha sport academy ʻa e kiʻi ʻapi ni. Tau sio atu mo misi. ʻIkai toe ʻave ki Toloa. Pe ʻikai ke toe ʻave ki Liahona, ʻe teuteuʻi pē nautolu he kolisi. Pea nau ō ʻo feʻauhi. Pea maʻu ai ha monū mo ha faingamālie maʻa e kahaʻu e fonua ni. Pea nau lava fakafofongaʻi ai hotau fonua ki he ngaahi feʻauhi fakavahaʻapuleʻanga. Ko e misi ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e Palesiteni Ako Tukutuku, ko e misi pē ʻo tuku kae fai ngāue ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu au he ʻaho ni, ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei ki he ako nofo maʻu ʻoku teuteu mo e fakaʻamu ʻe hoa e Faifekau Pule Vahefonua Nuʻusila. Meʻa ko ē naʻa ne tokanga ki ai he 1970, ʻoku fakaʻofa ia he ʻaho ni. Koeʻuhi kuo ke maʻu e falala ia ʻa e mātuʻa ke ʻomi ʻenau fānau ke ako nofo. Ko ia ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Tokanga ngaahi talanoa ʻoku tuʻu ʻe lukuluku mai pē mo fakamāʻopoʻopo e ngaahi lipooti ʻa e kau folau. Pea lava ʻo fai ha femeʻaʻaki ki ai ʻa e ngaahi kōmiti pule ʻa e siasi, pea ʻoku ou tui ko e hala fononga ʻe te tau fononga ai. ʻOku ou fiefia au he ʻaho ni, he kuo ʻosi mahino ia ʻoku ʻi ai e makatuʻunga ia mei he ngaahi talanoa ʻoku ou fanongo ki ai. ʻOku ʻi ai pē fiemaʻu lahi ia ʻa e ʻapi ni ke fai ha ngāue kiate kinautolu mo e ngaahi polokalama. Fakamālō lahi ki he ʻEiki Kōvana Vahefonua Vavaʻu he faifai ange pea ne laumālie lelei ke ʻomi ʻa e polokalama ʻa e Puleʻanga Fakatahataha ʻo Māmani ʻoku tuʻu ʻi Hunga, ke tuʻu ʻi he ʻapi ni maʻa e kolisi ni pea mo hono kahaʻu. Ko ia ko e misi ko eni ʻe faifai pē pea hoko. Pea hoko pē ko e mataʻikoloa fungani, pea maʻa e vahefonua ni. Fakafofonga ai pē ʻa e siasi he Vahefonua Vavaʻu, mālō ʻaupito e maʻu ivi. Taimi ʻoku mou faingamālie ke mālōlō mei hoʻomou ngāue ʻi Nuʻusila, pea tukuange ka mou meʻa mai ki he vahefonua ni. Pea ʻoku ou tui ko e kahaʻu, hangē pē ha kiʻi maama ʻoku ʻata mai mei tuʻa tānoʻolo. ʻOku ʻi ai pē fuʻu maama ʻoku tau fononga atu ki ai ʻe ulo, pea maamangia e vahefonua ni. Pea ʻoku ou tui au ia, ʻi ai e kau ako nofo maʻu ia, ʻe hiki mai ia mei Haʻapai. ʻE hiki mai ʻo ako nofo maʻu ʻi Vavaʻu. Naʻa mo e kau ako nofo maʻu ʻi Tongatapu ia te nau hiki mai ʻo ako nofo maʻu ʻi Vavaʻu. ʻO ka lelei ʻetau meʻangāue, pea fakapapauʻi ʻoku taau e meʻa kotoa pē ʻi he ako nofo maʻu. Heʻikai lava taha ia, he lava pē kau ako ia mei ʻotu motu Pasifiki, nau afe mai. Ko e anga eni ʻetau misi, hangē haʻatau misi ki ha fuʻu fuʻunga vavā. Ka ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai e kiʻi maama ʻoku tuʻu mai. Pea mei he mui tānoʻolo ʻoku tau fononga atu pē ki ai. Ko ia e talanoa ʻo e efiafi ni, pea fakamālō lahi atu e maʻu faingamālie ke fakafofonga ai ʻa e vahefonua ki he timi ngāue ʻa e Kolisi Tukutuku, kuo nau meʻa mai pea mei Aotearoa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu e kau folau, ʻofa atu ki he kau ako tukutuku mei Aotearoa, pehē ki he kau ako tukutuku ʻi ʻAmelika, ʻoku teu ke fai honau ʻaho he ʻaho 24 ʻo Mē. Ko ia ʻoku ou fakatauange kotoa māfimafi, ko e ngaahi misi ko eni ʻe vahe atu pē ke mou tokoni mai ai. Pea mou kole fakamolemole atu. ʻOku ou tui te tau ala fakataha pē ʻo ngāueʻi pea hoko kotoa pē ia ko e tangata ʻa e ʻOtua, ka tau fiefia ai, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole fakamolemole atu pē ki he Faifekau Pule, toki ʻoatu ke ke fakaʻosi ʻetau polokalama. Fakamanatu atu pē ki he houʻeiki kolisi tutuku ʻo Vavaʻu. Ko e ʻaho ʻo e kolisi tutuku ʻe malangaʻi ia he ʻaho 1 ʻo ʻAokosi. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke mou meʻa kātoa mai. Ko e pē mo hotau fanga kiʻi fatongia mahino pē, kātaki ʻo toʻotoʻo mai mo ia. Pea ko e polokalama ko ē ʻa e fuʻu heilala ko ē ko Tali Ko Au mo Tali Fatongia ʻe kei hokohoko atu pē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole kae tuku atu ki he Faifekau Pule ke ne fakalava ʻetau polokalama pea mo fakaʻosi ai pē ʻetau polokalama. Mālō. Mālō ʻaupito, fiefia pē ke puke e faingamālie ko eni, fakafofongaʻi atu ʻa e timi ʻaʻahi pea mei Aotearoa, ʻa e Palesiteni, Mele Suipi Latu, kae ʻumaʻā Sauna Leva, ko e Sekelitali, pea pehē foki ʻa Palōfesa Palatasa Havea mo Toketā Vili Fuavao, pea pehē foki ʻa Laumanu. Mau fakamālō atu. Palesiteni kae ʻumaʻā e ako tutuku, ʻa Malifi Silukitāpū. Pea pehē foki he Faifekau Sea mo e Faifekau Pule, kae ʻumaʻā e vahefonua ʻa Vavaʻu. Mou hanga ʻo tauhi lelei kimautolu, pea kuo mau lata, pea mau fiefia, pea ʻoku ne poleʻi kimautolu ke hoko atu ʻa e ngāue ki he kahaʻu. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi misi ʻoku kiʻi taumamaʻo pea ʻe lōloa e ngāue ki ai, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi misi, mo e ngaahi fakaʻamu ʻe lava pē ke solova taimi vave. Pea ʻoku pehē ʻa e mau tukupā mo e mau fiefia ke foki ʻo talanoa ki he ngaahi kolisi tutuku kotoa pē ʻi Aotearoa, pea pehē foki ʻAmelika mo ʻAositelēlia, pea pehē foki Tonga ni. ʻA e ongoongo lelei ko eni pea mei he ongo fuʻu heilala, pea mei loto Neiafu, ʻAlo ʻi Talau, kae ʻumaʻā ʻa e ʻUtukalongalo, kei tuʻu pē ʻa e vai ko Lelea, pea mo e fā ko Fiemeʻa, pea ʻoku mau fiefia. Tau fengāueʻaki muʻa, tau fetokoniʻaki, pea tau ngāue fakataha, koeʻuhi ke fakalakalaka ʻa e ngāue pea mo e fatongia ʻoku fai pea mei he tau ʻapi ni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e talamonū, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he faingamālie ko ia ʻo e houa ni. Mālō ʻaupito. Kuo ʻosi laveʻi atu e ngaahi meʻa, pea ko hono fakaikiiki ʻe tuku pē ki ʻulu ka tau fononga pē, tau falala ki he ʻOtua. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa kau kolisi tutuku he ngaahi vahefonua, tatau ki ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Nuʻusila kae ʻumaʻā Tonga ni, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ia ke tau ngāue fakataha pē. Ko hono ʻuhinga ka movetevete ʻa e vaʻa fefie, ʻoku ʻikai kakaha ʻa e afi heʻene ngāue. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te tau ʻi ai haʻatau kiʻi fetaulaki ki Nuʻusila pe ko ha toe feituʻu, koeʻuhi ke tau feinga ke langa ngāue, ka tau fononga fakataha ki ha ngaahi vīsone ʻoku mahuʻinga ke fai ki ai haʻatau ngāue. Ko e meʻa fakaʻosi pē ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamanatu atu. Tau manatuʻi maʻu pē fanga kiʻi fofonga ʻo e kiʻi fānau ʻo Vavaʻu ni. Ko e fanga kiʻi fānau ia ko eni, heiʻilo pe ʻe toe ʻi ai ha tokolahi te nau maʻu faingamālie ke ō ki muli. Heʻikai. Heiʻilo pe ʻe toe ʻi ai ha taimi ia te nau lava ange ki Tonga ʻEiki. Koeʻuhi ke fakalōloa atu ʻa e ngaahi fakaʻamanakiʻanga ʻo e moʻui ke nau siʻi maʻu. Pea kapau ʻe ʻikai ke nau siʻi lava, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito kau ako tutuku ke tau ngāue fakataha he mafai ʻoku tau maʻu ke ʻomai e ngaahi meʻa ko ia ki Vavaʻu ni. Koeʻuhi ke nau siʻi langa ai ʻenau fanga kiʻi moʻui, pea nau lava pē ʻo maʻu hangatonu mei muli ha ngaahi faingamālie. Pea nau moʻui pē kinautolu ʻi he vao tātā ʻo Vavaʻu Lahi, pea mo hono fuʻu mafola hono ʻōseni, pea te nau moʻui pē ai. Ka ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻoatu ʻaki e leʻo, pea mei loto tatau. ʻIlonga haʻamou fai ia ki ha taha siʻi hifo ʻiate au, ko hoʻomou fai ia kiate au. Pea ko e ngāue ko eni ʻoku mau lukuluku mai, Ka mau feinga ke kumi faingamālie. Pea ʻikai ha veiveiua ʻi homau laumālie ko e meʻa totonu eni mei he ʻEiki. ʻIlonga haʻamou fai ki ha taha ʻoku siʻi hifo. Ko e kiʻi fānau ia ʻo e lolo Halaevalu. ʻOku nau siʻi hifo ʻi he meʻa ʻoku nau maʻu ʻo fakahoa mo kinautolu ʻi muli. Ko e taimi ʻoku tau ʻomai ia ke senitā ki ai ʻetau ngāue, ko ʻetau fai ia ki he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo ia ʻi he finemotuʻa ni. Neongo pe ko e hā e ʻalunga ʻo e fononga ia, ka ʻoku mahuʻinga ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e kiʻi fānau ʻo Vavaʻu Lahi. ʻOku hangē tofu pē ʻenau fononga he ʻaho ni ko kitautolu ʻaneafi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kau kolisi tutuku, te u lava ki Nuʻusila pea u fetuʻutaki atu ki ʻAmelika, kae ʻumaʻā ʻAositelēlia, fakaʻamu noa ange pē loto e finemotuʻa māʻulalo ko eni, ke mou lava mai muʻa ke tau kāfataha, ke ʻoua ʻe movetevete ʻa ʻetau tokoni, ka tau langa ngāue ʻi he meʻa kuo mau lava mai ʻo ʻiloʻi. Pea hangē ko e ngaahi misi ʻa e tangataʻeiki faifekau sea ki he kahaʻu ʻetau fānau, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke tau kiʻi fetaulaki ki Nuʻusila ʻi ʻAokosi nai, koeʻuhi ke tau fakahoko ke moʻoni ʻa ʻetau kolisi pē taha, koeʻuhi ka tau fatu ngāue mei ai ke faingofua pea huʻu taha hotau ivi. ʻOku ou ʻamanaki pē te u fetuʻutaki atu kia kimoutolu heʻeku lava ki Nuʻusila, pea ʻoku ou fakatauange pē te mou tali ʻa e kole ko eni, ʻetau kāfataha hoko atu ʻetau fononga. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē ʻi he ngaahi tapa ʻo māmani, ki he ope pea mo kimoutolu, tau loto lahi ʻoku moʻui hotau ʻEiki. Pea ko ʻetau fai maʻa e ʻOtua he taimi ʻoku tau fai maʻa kinautolu ʻoku siʻi hifo. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō. Toe maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke fai atu ha fakahohaʻa. Hangē pē ko ia naʻa ku lave au ki ai, ʻoku ou tokanga au ki he ako nofo maʻu. Pea ko hono toe faingamālie ko eni ʻoku ou fakamālō ai ke toe ʻalu hifo ʻa e foʻi kaveinga ko eni ke toe fakaikiiki ange. Ko e fale, ʻoku fiemaʻu ha vali ia ke vali ʻaki e fale. Mālō. ʻOku fiemaʻu ha vaʻa papa ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu ia ʻoku totonu ia ke fetongi. ʻOku ʻi ai e ʻaofi ia kuo ʻosi. Kau ako tutuku mei muli. ʻOku tau mou meaʻi kotoa pē ʻi muli. ʻOku ʻi ai e papa ia ʻoku laku noaʻia holo pē ia he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ia. Naʻe fai pē e fakatalanoa, hangē ʻe lelei ange ke ʻomi pē papa ke ngaohi ʻaki ʻa e mohenga. ʻA e fanga kiʻi funga mohenga ko ē ke mohe ai ʻa e fānau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kolisi tutuku ia ʻoku mataotao ia he faʻu moheʻanga, ʻe ʻikai kovi ke meʻa mai pē ko ha kiʻi māhina ʻe taha pe ua, ngaohi e ngaahi moheʻanga. ʻOku kau ia ʻi he fakakaukau, ko e hā pē meʻa te tau ala tokoni ai. Kapau vali fuʻu fiemaʻu ko e fale ange fiha, fiemaʻu ia ke vali. Mālō. Pea ʻoku mou meaʻi pē vali ko ē ʻa Tonga. Māhina pē taha, kuo ʻosi toe ata mai ʻa e meʻa ia ko ē naʻe vali. Mai vali ko ē mei ʻAmelika mo ʻAositelēlia, Nuʻusila. Ko ia. Ko e vali ko ia ʻe ʻosi mai ʻa e taʻu ʻe fiha pea toki. Kuo mau lava mai ʻo vakai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka tau ka pehē ko e falekai, ʻoku fiemaʻu ke mai ha peleti, mai ha ipu, poulu, haʻu ha sēpuni, ʻomai ha tupenu ʻufiʻufi, tēpile. ʻOku fiemaʻu ke hiki e ako nofo maʻu ki ha tuʻunga ʻe fakaofiofi atu kia moutolu ko ena ʻi muli. Ko ia. Ke tangutu hifo e fānau he tēpile, ʻoku kinokinoifie ki heʻenau maʻu meʻatokoni. ʻOku ou tala atu, ʻe foki mai e fānau fefine, pea ʻe kau ʻa e foʻi hiki ko eni ʻi he ngāue ia ke toe fakamanakoaʻi ange ʻa e ʻapiako. Ka tau ka aʻu atu ki he bathroom. ʻOiauē, ko e taila ʻoku ou ʻilo au ʻi Nuʻusila, e lahi ko ē ʻa e taila ʻoku tuku noaʻia atu pē he ngaahi feituʻu. Mālō. Tānaki mai ia, tānaki mai ia he lava ia ʻo ʻomai, ko e bathroom ko ē ʻo e ako, ʻoku fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito ia ke ngaohi, he ʻoku kau ia, hūfanga he fakatapu, he feituʻu totonu ia ke aʻu ia ʻo pēseti ʻe 90 ki he 100. Ko ia. ʻA e fakalakalaka ko ē e feituʻu ko eni, he kuo mau ʻosi aʻu tonu ki ai. Fiemaʻu ha, ko e hā pē meʻa ʻoku ke ʻilo ʻe koe ia, kolisi tutuku ʻi muli. Naʻa mo ha mataʻisaoa ʻoku lī noaʻia atu hoʻo homou feituʻu, pe ko ha falekoloa ʻoku ke ʻilo ʻoku maʻamaʻa. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ia ki Vavaʻu lahi. Tonga ʻa Vavaʻu naʻa tō. ʻA ia ke tau pehē pē tautolu. Neongo kuo ʻosi tō ia he mau foʻi takai mai ko eni. Ka ʻoku mau pehē, tau toe hiki ʻa e ako nofo maʻu. Fiemaʻu ko e hā pē meʻa ia, aʻu ki ha polosi vali mo ha lola mo ha meʻa pē, haʻu ia ke fetuku mai ki Vavaʻu ni ke fai ʻaki e ngāue. Fiemaʻu ha foʻi faʻo, fiemaʻu ha pē meʻa ʻoku ke meaʻi kolisi tutuku, ʻoku ʻaonga mai ki he ako nofo maʻu ko eni, ko e fuʻu ako nofo maʻu ʻoku ua. Mailefihi, Siuʻilikutapu. Fiemaʻu ʻaupito. Ko e fuʻu fale ko ē naʻe polepole ai ʻa Vavaʻu he taimi ko ē, fiemaʻu ia ke toe fakafoki ia ki ai. Toe ngaohi ia ke toe. Ko e luva ia mahalo toe pē ha laʻi luva ʻe tolu he foʻi luva. Fiemaʻu ka ʻoku ʻi ai ha laʻi luva ha feituʻu. ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻAmelika. ʻOmi ia ki Vavaʻu ʻe ʻaonga ʻaupito ia ai. ʻAonga ʻaupito. Aʻu pē naʻa ko ha aʻu ki he mopi mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku ke maʻu, haʻu mo ia, ʻaonga ia ki he ako nofo maʻu. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakahohaʻa atu ia ko e toe fakaikiiki ange ia ʻa e fakahohaʻa ko ē ʻoku fai. Naʻa mau lava atu ʻo sio ki he ako nofo maʻu, ko e ongo fuʻu kulo ʻe ua pē. Fiemaʻu ha toe ngaahi kulo ia ʻoku fakalakalaka ange, ʻoku ʻi ai hano tāpuni, pea ʻoku toe fakaʻofoʻofa. Ko e naʻa mau sio ki he meʻa ko ē ʻoku tafu ai ʻenau haka. Ko e fiemaʻu ia ke ngaohi ke ʻalu hake ki ʻolunga ke fakafaingamālieʻi ʻa e fanga kiʻi fānau, ki he taimi ko ē ʻoku tafu ai e haka mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku faingamālie. Ko e sitou, taha pē sitou ia ʻi he kolisi. Pea mau huluʻi atu, pea mau sio ko ē ki he sitou. Ko e fanga kiʻi kulo ko ē ʻe haka e ngaahi fāmili ko ia pē ʻe hao he sitou. Fiemaʻu leva ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi sitou fiemaʻu, ko e taimi ʻuha mo e ngaahi taimi ʻoku ʻikai ke lava e fānau ʻo toe ō ʻo ʻomai ha fefie, taimi ia ʻoku ʻaonga ai ʻa e sitou. Fiemaʻu tapa kehekehe ʻoku fiemaʻu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fuʻu mataʻisitou ia ʻi muli, ʻoku ou ʻosi sio au ia ai. ʻOku lava pē ia hiki holo. Pea ko e tuʻu ai haka ia ʻoku mahalo miniti pē 5 ʻoku moho ia. Fiemaʻu e ngaahi mataʻisitou pehē ia, ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ha ʻapi ʻoku kuo liʻaki pea ʻoku fiu pē ia he. ʻOku ou ʻosi laveʻi au heʻeku ʻalu atu ko eni ki muli. Fele ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke toe fakaʻaongaʻi he kakai, ka ko e ngaahi meʻa lelei. ʻOku ʻikai ko ha meʻa maumau, ko e ngaahi meʻa lelei ke ʻomai ki he vahefonua ʻe ʻaonga lelei ia. Fiemaʻu foki mo e kai ia ʻa e fānau ke hiki. ʻOku mou meaʻi pē ʻa e siʻi fānau fefine. Fiemaʻu ke tuʻu atu e taʻahine mo haʻane laulau ʻoku maau ai ʻene meʻangaahi kai, ʻene naunau kai, ʻoku ʻi ai ʻene peleti, ʻoku ʻi ai ʻene huhu mo ʻene sēpuni, ʻoku ʻi ai mo ʻene poulu, ʻoku ʻi ai ʻene ipu sioʻata, ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ko ē ke hiki ki ai e ako nofo maʻu ʻa e Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu ki he ngaahi tuʻunga ʻoku fakafiemālie pea hoa mo e taimi. Pea toki tānaki atu leva ʻo akoʻi ai e taʻahine mo e tamasiʻi ki he moʻui lōtolu, tala atu ʻe ʻikai ke ʻi ai hano taimi kuo fakalakalaka e meʻa kotoa pē ʻi he vahefonua Vavaʻu. Mālō ʻaupito. Mālō. Fakamolemole atu muʻa kau hao atu muʻa kuo toe fakaʻatā mai pē letiō ke mau toe pē mau kiʻi takai taha ke fakakakato e fatongia ko eni. ʻE polokalama e Kolisi Kuini Sālote ko e kau ako tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote ko e Laisima. ʻOku ou kole ange ki he kau ako tutuku ʻe fakahingoa ʻetau polokalama ko e Fuʻu Heilala ko Tali Ko Au mo e Fuʻu Heilala ko Taliangi. Ko e ongo fuʻu heilala ʻe ua ʻoku tuʻu he matafale ʻo e holo ʻo e kolisi. ʻA ia ko e polokalama eni ʻa e ako tutuku ko e Fuʻu Heilala ko Tali Ko Au mo Taliangi. Fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kia Laumanu he uki ʻa e tokoni ki he ako nofo, ko au ʻoku ou meimei maau ia ke toe fakahohaʻa atu. He lolotonga ʻetau talanoa ki he teuʻi ʻa e ngaahi nāunau loki ako, ʻOku lolotonga tangi mai e fuʻu loki ako ia ʻa e kolisi he ʻaho ni pē. Kei tali ke sivi ʻa e ʻenisinia ke mahino pe ko e hā e meʻa ʻe fai ki ai. Pe holoki, pe ʻoua ʻe holoki, pe toʻo kongokonga pē. Kimoutolu ko ē naʻa mou ʻi heni he 70, ʻosi pā e pimi e fale ako, ʻosi pā pea mo e faliki ʻa e fale ako. Fale ako naʻa mou ako ai. Pea ʻoku ou maau ia ke fakaongo atu. Lolotonga ko ē ʻetau feingaʻi ke hiki e ngāue loki ako, te tau toe sio pē ki he feingaʻi ke lava ʻo fai fakalelei ki he loki ako. Sai, he ʻikai ke tuku ʻa e vaka ia ka tau kakau tautolu he ʻikai ke tau aʻu, tau fonua. ʻE maʻu mai pē ʻa e ola e ngāue ko hono sivi fakaʻenisinia e fale, pea lava ke fakatokanga ki ai. Koeʻuhi te tau lava pē ʻo lukuluku fakataha pē ke fakaleleiʻi ʻaki e fale ako, koeʻuhi ka tau lava ʻo fakataha mai ki ai. Fakataha mai ʻa ko teu ki he fale ako ko eni ko ē naʻa mou ako ai. Pea ʻatā leva ʻa ko nofo maʻu, ke langalanga ʻa ko nofo maʻu, ko e teuʻi ʻa e ngaahi faʻē ʻo Vavaʻu. Pea ko e nofo tangata ko e teuʻi ʻa e ngaahi tamai maʻa e vahefonua ʻo Vavaʻu. Toki fakaikiiki atu e ngaahi meʻa, ngaahi polokalama ka hoko, ka ʻoku ou fakamālō lahi, mālō ʻaupito ʻemau faingamālie mo e ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Faingamālie ko eni, fakakakato atu ʻa e fakamālō, fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha he polokalama ni. ʻI ai pē kiʻi lea naʻe fai ʻe Motekiai kia ʻEseta. Naʻa ko ʻi hena koeʻuhi ko e ʻaho peheni. Pea ʻoku ou tui ko e taumuʻa mo e kaveinga pē ia ki he timi folau ko eni mei Aotearoa, ko e ʻaho eni, ko hotau taimi eni. ʻE Vavaʻu, kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua, puleako, kae ʻumaʻā e fānau ako mo e kau ngāue, pea pehē foki houʻeiki kolisi tutuku, vahefonua Vavaʻu, tau tuʻu fakataha, ke langa hake ʻa e ako, ke toe maʻu ʻa e māfana mo e manako ko ia ʻa Vavaʻu. Kapau te tau lava tuʻu fakataha, te ne toe ʻomi ʻa e manako ʻa e fānau ako, ngaahi mātuʻa, ki he ʻapiako Mailefihi mo Siuʻilikutapu, ʻo hangē ko ia naʻa tau maheni mo ia. Talamonū atu, Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e vahefonua Vavaʻu, pea pehē foki he houʻeiki kolisi tutuku, Mailefihi, Siuʻilikutapu, fakatauange ki he ʻOtua, fai tāpuekina ki he ngāue siʻi mo vaivai kuo tau fai, ko ʻetau pole ia, mo ʻetau tukupā, koeʻuhi ko e kahaʻu. ʻOku mau ʻofa lahi atu, ʻi heʻetau māvae, tau māvae pē he funga melino ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi. Ko e ngaahi pole mo e ngaahi tukupā, ʻi he anga ʻemau vakai ha meʻa, ke toe langa hake ai ʻa e ʻapiako, Mailefihi mo Siuʻilikutapu. Mau lotu pē ʻOtua, ke fakaivia, fakamāfanaʻi pea fakalotoa ʻa e taha kotoa pē ke mau fetakinima, ke toe langa hake ʻa e tuʻunga ʻo e ʻapiako Mailefihi pea mo Siuʻilikutapu. Tāpuekina mai ʻa e Faifekau Sea, Faifekau Pule mo e vahefonua. Tāpuekina mai Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali mo e ako tutuku Mailefihi Siuʻilikutapu, pea pehē foki ki he puleako, pea mo e Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu, ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi, ʻoku mau ikuna e fatongia ni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō. Kuo fatu ʻeku mata ʻi he fungi matoto. Pea momoe.